Keridos amigos, tenemos la grande alegria de enviarvos por segundo anyo muestro saludo por el Dia Internasional del Ladino. Muestra kerida lengua se esta engrandesiendo kada dia de muevos interesados. Por una banda, los investigadores ke van enkontrando mas i mas eskritos de kuando el ladino se avlava kada el dia, i los djovenes de las universidades ke lo van estudiando i lavorando kon el, i por otra banda, los autores i eskritores ke estos ultimos anyos estan kreando muevos livros, poemas i kantes para amuchiguar muestro valutozo patrimonio kultural i linguistiko. Indemas, por muestro lavoro en eSefarad, estamos viendo ke mizmo en la internet ay muchos haberes sovre ekspozisiones, konferensias, seminarios, kongresos i aktos sovre el ladino i la kultura sefaradi por todo el mundo. Semos muy orozos de ser testigos de esta mueva koriente de desvelopamiento i de partajar este tiempo de engrandesimiento kultural ke mos amostra ke el ladino todavia kontinua vivo. Vos mandamos muestros kalorozos saludos i vos suetamos reushita grande en la selebransa de este dia. Hanuka alegre!